வணக்கம் ஃபியூச்சர் ஏஇஸ், நான் உங்கள் ஹியூமன் இன்ஜினியர். டிஎன்பிஎஸ்சி அசிஸ்டன்ட் இன்ஜினியர் அக்ரிகல்ச்சரல் இன்ஜினியரிங் எக்ஸாமில் ஃபார்ம் மெஷினரி யூனிட்டில் இன்றைக்கி நம்ம பார்க்க போகிற டாபிக் மெத்தட்ஸ் ஆஃப் ப்ளோயிங். இந்த டாப்பிக்கோட கோர் ஐடியா, ப்ளோயிங் இஸ் நாட் சிம்ப்ளி டர்னிங் சாயில். The direction and pattern in which the plow moves through the field is called the method of plowing. Choosing the correct method helps achieve uniform tillage, good soil tilth, proper drainage and minimum wastage of time and learned. இந்த வீடியோ முடிவில் நம்ம என்ன தெரிஞ்சுக்க போகிறோம் அப்படின்னா, ப்ளோயிங் மற்றும் மெத்தட்ஸ் ஆஃப் ப்ளோயினுடைய டெஃபினேஷன் தெரிஞ்சு கொள்ள போகிறோம். ஒன் வே மெத்தட், ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தட் மற்றும் அப் அண்ட் டவுன் ப்ளோயிங் பற்றி தெரிந்து கொள்ள போகிறோம். ஓப்பன் ஃபொரோ மற்றும் க்ளோஸ்டு ஃபொரோக்கான வேறுபாடை பற்றி தெரிந்து கொள்ள போகிறோம். மேலும் இந்த டாப்பிக்கில் டிஎன்பிஎஸ்சி ஏஇ எக்ஸாமை எப்படி எளிமையாக ஆன்சர் பண்ணலாம் அப்படிங்கிறதையும் பார்க்க போகிறோம். Imagine a farmer has a rectangular field. He has to plow the entire field. He can simply move the tractor randomly, but that would waste time, fuel, field area, tractor turning time. Instead, he follows a planned pattern. For example, go straight from one end to another end, come back in the next adjacent step, again go forward. This systematic movement is called a method of plowing. A simple example, think of coloring a notebook page. If you color randomly, some places may be missed. If you color line by line, the entire page gets covered. Similarly, systematic movement of plow into uniform field coverage. Plowing definition பார்க்கலாம். Plowing is the primary tillage operation in which soil is cut, lifted, loosened and or inverted by a plow to prepare the soil for subsequent crop production. TNAU describes plows as implements used for opening and loosening the soil during primary tillage. Method of plowing அப்படின்னா, method of plowing is the systematic pattern or direction in which the plow is moved over a field to accomplish primary tillage. Importance of the topic பார்க்கலாம். The correct method of plowing helps to cover the field uniformly, reduce unplowed steps, reduce unnecessary tractor movement, reduce turning time, improve field efficiency, achieve desirable soil inversion, control weeds, incorporate of residues, facilitate seedbed preparation, improve water management, reduce soil erosion when the direction is properly selected. Methods of plowing பார்க்கலாம். The important methods or patterns to understand are: first, round and round plowing, 2, up and down plowing, 3, one way plowing, 4, alternate or reversible plowing, 5, dead furrow method, 6, ridge and furrow method, 7, cross plowing. Let's understand them one by one. First, round and round plowing. In this method, the plow moves around the field boundary and progressively toward the center or from the entire outward depending on the field and equipment. இந்த பேட்டர்ன் பாருங்கள், இந்த படத்தில் இருக்கிற மாதிரி எப்படி இருக்குன்ட்டு. The exact pattern depends on the starting point and direction of operation. Main feature, the tractor continuously moves around the field with turns at the corners. Advantages, simple to operate, convenient for some field shapes, suitable where field boundaries influence the operation. Disadvantages, more turning at corners, uneven soil distribution can occur depending on plow type. Not always ideal for achieving uniform furrow adjustment. Next, up and down plowing பார்க்கலாம். This is also called back and forth plowing. The plow travels forward, then backward, then again forward, then again backward in approximately parallel paths. இந்த விஷுவல் பாருங்கள், இந்த இமேஜில் இருக்கிற மாதிரி இந்த பேட்டர்ன் எப்படி இருக்குன்னு. என்னுடைய அட்வான்டேஜஸ், சிம்பிள் பேட்டர்ன், ஸ்ட்ரெயிட் லைன் மூமெண்ட், suitable for long rectangular fields, easy to operate with tractor drawn implements. Disadvantages, turning is required at both ends, headland area is required, improper turning can reduce field efficiency. இந்த headland அப்படிங்கிறத நோட் பண்ணிக்கோங்க.
டிராக்டர் போய் டர்ன் ஆகும்போது அந்த கேப் கொஞ்சம் வேணும் நமக்கு. டிராக்டருடைய ப்ளோ வந்து லிஃப்ட் பண்ணிவிட்டு அப்படி டர்ன் பண்ணுவாங்க. அந்த அன்ப்ளோடு லேண்ட் இருக்குள்ள அந்த அந்த 2 சைட்லேயும் அதுதான் வந்து ஹெட்லேண்ட் சொல்லுவாங்க. நீங்கள் இந்த டெஃபினேஷன் வந்து பார்த்துக்கோங்க. நெக்ஸ்ட்டு ஒன் வே ப்ளோயிங். In one way plowing, the soil is turned predominantly in the same direction during successive passes. For example, இந்த pattern இந்த இமேஜில் இருக்கிறத பார்த்துக்கோங்க. A one-way plow or appropriate reversible equipment may be used depending on the operation. Key point, the direction of soil inversion is important. Advantage, more uniform soil turning can be achieved when properly planned. Disadvantage, returning the implement to the starting side can increase non-working travel unless the equipment allows efficient return operation. Next, alternate or reversible plowing. A reversible plow allows the furrow slice to be turned alternatively to the right and left. This is particularly useful when the operator wants to avoid creating large ridges or dead furrow. அதாவது டெட் ஃபோரோ பேக் ஃபோரோ அப்படின்னு சொல்லிட்டு டெஃபனேஷன் இருக்கும். அதை நீங்கள் பார்த்துக்கோங்க, அது ரொம்ப முக்கியம். இந்த பேட்டர்ன் பாருங்கள், இந்த இமேஜில் எப்படி இருக்குன்னு சொல்லிட்டு. இந்த மோர் அட்வான்டேஜ் இந்த மெத்தடில் பெட்டர் கண்ட்ரோல் ஆஃப் சாயில் இன்வர்ஷன் அண்ட் ஃபீல்டு சர்ஃபேஸ். டெட் ஃபோரோ மெத்தட். A dead furrow is a furrow left between two adjacent plowed sections, particularly when the furrow slices are thrown away from each other. The field may therefore have a depression or open furrow. The diagram எப்படி இருக்குன்னு பாருங்க. Important, dead furrows can act as temporarily channels for water movement, but the effect depends on field slope and management. TNAU also uses the term dead furrow for furrows provided between beds for surface drainage. Exam point, dead furrow அப்படின்னா depression or furrow left between plowed sections. Ridge and furrow method பார்க்கலாம். In this method, the field is arranged into ridge plus furrow plus ridge plus furrow. அதாவது மாறி மாறி அப்படியே இருக்கும். இந்த இமேஜில் பாருங்கள், உங்களுக்கு அண்டர்ஸ்டாண்ட் பண்ண முடியும். It is useful for crops where ridge planting or furrow irrigation or drainage is desirable. TNAU recommends ridge and furrow system for several crops and notes that they can facilitate irrigation and field management. Applications: maize, cotton, sorghum, groundnut and other crops depending on local practice, irrigated agriculture, drainage and moisture management. Next, cross plowing பார்க்கலாம். In cross plowing, the field is plowed in two directions approximately perpendicular to each other. First operation பாருங்கள், ரைட் சைடு, சப்போஸ் ஹரிசாண்டல் வச்சுக்கோங்க. நெக்ஸ்ட் செகண்ட் ஆப்ரேஷன் பார்த்தீங்கன்னா வெர்டிக்கல். அடுத்து பார்த்தீங்கன்னா இந்த வெர்டிக்கல் ஹரிசாண்டல் மூவ்மெண்ட் வந்து எப்படி இருக்கும் அப்படின்னு சொல்லிட்டு, ஒரு பக்கம் வெர்டிக்கலாக ஃபஸ்ட்டு போனீங்கன்னா அடுத்து ஹரிசாண்டலாக வரணும். அதான் என்னுடைய கிராஸ் ப்ளோயிங். என்னுடைய பர்பஸ் என்னென்னா, கிராஸ் ப்ளோயிங் கேன் இம்ப்ரூவ் த யூனிஃபார்மிட்டி ஆஃப் சாயில் லூசனிங் அண்ட் reduce amount of unplowed lands. This is particularly relevant with implements such as indigenous plow, which can leave unplowed strips between furrows. TNAU notes that cross plowing reduces this problem, although small unplowed areas can still remain. Working principle பார்க்கலாம் step by step. Let's imagine a farmer using a tractor mounted moldboard plow. Step 1, field inspection. Check field size, field shape, soil condition, moisture, slope, obstacles, crop residues. Step 2, select suitable plowing method. For example, long rectangular field இருந்தால் up and down pattern can be achieved. Need ridge or furrow arrangement அப்படின்னா ridge and furrow பண்ணலாம். Indigenous plow leaves strips, அதுக்கு cross plowing can help. Step 3, mark the starting point. The operator identifies the starting point and direction. Step 4, start plowing. The plow enters the soil. The plow performs actions such as cut, lift, turn, break or loosen. For a moldboard plow, the furrow slice is cut, lifted and inverted. TNAU describes its primary tillage functions as cutting, lifting, turning and pulverizing the soil. Step 5, maintain proper depth. Uniform depth should be maintained throughout the field. Step 6,
turn at headland. At the end of the field, the tractor lifts the implement, turns, re-enters the field, continues the next pass. Step 7. Complete the field. The operator continues until the required area is plowed. Step 8. Check the field. Look for unplowed strips, excessive ridges, dead furrows, uneven depth, missed areas, excessive wheel traffic. Next, comparison table பார்க்கலாம். மெத்தட் ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் ப்ளோவில் பார்த்தீங்கன்னா பேசிக் பேட்டர்ன் எப்படி இருக்குன்னா சர்க்குலர் ஆர் பர்பெண்டிகுலர் மூமெண்ட்டு மேஜர் ஃபீச்சர் ஒர்க்ஸ் ப்ராக்ரெசிவ்லி அரவுண்ட் ஃபீல்டு. அப் அண்ட் டவுன் மெத்தடில் பேசிக் பேட்டர்ன் பேக் அண்ட் ஃபோர்த்து, மேஜர் ஃபீச்சர் ஸ்ட்ரெயிட் parallel passes. One way மெத்தடில் பேசிக் பேட்டர்ன் சேம் சாயில் டர்னிங் டைரக்ஷன், மேஜர் ஃபீச்சர் சிமிலர் இன்வர்ஷன் டைரக்ஷன். Reversible மெத்தடில் பேசிக் பேட்டர்ன் ஆல்டர்னேட்டிவ் ரைட் ஆர் லெஃப்ட். மேஜர் ஃபீச்சர் ஹெல்ப்ஸ் அவாய்ட் அன்வான்ட் லார்ஜ் ரிட்ஜஸ். டெட் ஃபரோ மெத்தடில் பேசிக் பேட்டர்ன் ஃபர்ரோ பிட்வீன் செக்ஷன்ஸ், மேஜர் ஃபீச்சர் லீவ்ஸ் டிப்ரெஷன். ரிட்ஜ் அண்ட் ஃபர்ரோ மெத்தடு பேசிக் பேட்டர்ன் ஆல்டர்னேட்டிவ் ரிட்ஜஸ் அண்ட் ஃபர்ரோஸ். மேஜர் ஃபீச்சர் யூஸ்ஃபுல் ஃபார் வாட்டர் ஆர் crop management. Cross flow மெத்தடில் பேசிக் பேட்டர்ன் 2 directions, மேஜர் ஃபீச்சர் இம்ப்ரூவ் கவரேஜ். நெக்ஸ்ட்டு அப் அண்ட் டவுன் மெத்தட் பேஸ் ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தட் ஒரு கம்பேரிஷன் பார்க்கலாம். அப் அண்ட் டவுன் மெத்தடில் பார்த்தீங்கன்னா மூமெண்ட்டு பேக் அண்ட் ஃபோர்த்தாக இருக்கும். ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தடில் அரவுண்ட் ஃபீல்டு. அப் அண்ட் டவுன் மெத்தடில் மெயின் ட்ராவல் ஸ்ட்ரெயிட் பாசஸ். ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தடில் பர்பெண்டிகுலர் பெரிபரல் ஆர் ப்ராக்ரெசிவ். அப் அண்ட் டவுனில் டர்னிங் அட் ஃபீல்ட் எண்ட்ஸு. ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தடில் அட் கார்னர்ஸ் ஆர் பவுண்ட்ரிஸ். அப் அண்ட் டவுன் மெத்தடில் ஆப்ரேஷன் சிம்பிள். ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தடில் ரெக்யூஸ் கேர்ஃபுல் டர்னிங். அப் அண்ட் டவுன் மெத்தடில் சூட்டபிள் ஃபீல்டு லாங் ஆர் ரெக்டாங்குலர் ஃபீல்ட்ஸு. ரவுண்ட் அண்ட் ரவுண்ட் மெத்தடில் சூட்டபிள் டிபெண்டிங் ஆன் ஃபீல்டு லே அவுட். நெக்ஸ்ட்டு டெட் ஃபோரோ பேஸ் ரிட்ஜ் ஃபோரோ ஒரு கம்பேரிஷன் பார்க்கலாம். ஷேப் பார்த்தீங்கன்னா டெட் ஃபோரோ டிப்ரெஷன், ரிட்ஜில் ரைஸ்டு போர்ஷன். பொசிஷன் டெட் ஃபரோவில் பிட்வீன் ப்ளோயிட் செக்ஷன்ஸ், ரிட்ஜஸில் பிட்வீன் ஃபரோஸ். மெயின் எஃபெக்ட் டெட் ஃபரோவில் லோ ஏரியா ஆர் சேனல், ரிட்ஜஸில் எலிவேட்டட் பிளான்டிங் ஜோன். யூஸ் பார்த்தீங்கன்னா டெட் ஃபரோ ட்ரைனேஜ் ஆர் ஃபீல்டு பேட்டர்ன், ரிட்ஜஸில் பிளான்டிங் இரிகேஷன் ட்ரைனேஜ். அட்வான்டேஜஸ் பார்க்கலாம். Proper selection of plowing method provides better field coverage, better soil loosening, better soil inversion where required, reduced missed areas, reduced unnecessary travel, better water management, better seedbed preparation, better incorporation of crop residues, better weed control, improved operational efficiency. Remember, good plowing method into better field coverage, then better seedbed, then better crop establishment. Disadvantages பார்க்கலாம். Improper selection or execution can cause excessive fuel consumption, excessive turning time, uneven depth, unplowed strips, excessive ridging, dead furrow formation, soil compaction due to repeated wheel traffic, soil erosion if operation is improperly oriented on sloping land, poor field efficiency. Applications பார்க்கலாம். ஃபஸ்ட்டு seedbed preparation. Plowing loosen the soil for subsequent tillage. 2. Weed management. Plowing can uproot and bury weeds. Step 3. Crop residue incorporation. அதாவது residues can be incorporated into soil depending on the implement and conditions. 4. Moisture management. Appropriate land configuration can help conserve or drain water. 5. Irrigation. Ridge and furrow system can facilitate irrigation. 6. Drainage. Furrow can help remove excess surface water when properly designed. 7. Hard pan management. Deep tillage or sizzling may be used where hard pan is a problem. TNAU recommends cross direction sizzling in certain hard pan soils. இந்த டாப்பிக்கில் இன்டர்வியூ கொஷின்ஸ் பார்க்கலாம். ஃபஸ்ட்டு வாட் இஸ் ப்ளோயிங். 2. வாட் இஸ் மீன் பை மெத்தட் ஆஃப் ப்ளோயிங். 3. வாட் இஸ் அப் அண்ட் டவுன் ப்ளோயிங். 4. வாட் இஸ் கிராஸ் ப்ளோயிங். 5. ஒய் இஸ் கிராஸ் ப்ளோயிங் யூஸ்ட். 6. வாட் இஸ் எ டெட் ஃபரோ. 7. வாட் இஸ் ரிட்ஜ் அண்ட் ஃபரோ சிஸ்டம்.
8. What is the main purpose of a mold board plow? 9. Which method involves plowing in two directions? 10. Why is plowing direction important on sloping land? இதுக்கான ஆன்சர்லாம் பார்த்துக்கோங்க. நெக்ஸ்ட் இம்பார்ட்டன்ட் ஃபார்முலாஸ் பார்க்கலாம் இந்த டாப்பிக்கில். தியரிட்டிக்கல் ஃபீல்டு கெப்பாசிட்டி உங்களுக்கு தெரியும், வித் இன்ட்டு ஸ்பீட் டிவைடட் பை 10. இது என்னுடைய யூனிட் பார்த்தீங்கன்னா கிலோமீட்டர் பர் ஹவரில் சொல்லுவாங்க. எஃபெக்டிவ் ஃபீல்டு கெப்பாசிட்டி உங்களுக்கு தெரியும், ஏரியா கவர் டிவைடட் பை டோட்டல் டைம். ஃபீல்டு எஃபிஷியன்சிக்கான ஃபார்முலா எஃபெக்டிவ் ஃபீல்டு கெப்பாசிட்டி டிவைடட் பை தியரிட்டிக்கல் ஃபீல்டு கெப்பாசிட்டி இன்ட்டு 100. Important relationship: if turning time increases, field efficiency decreases. If working width increases, theoretical capacity increases. If travel speed increases, theoretical capacity increases. But excessive speed may adversely affect soil pulverization, implement performance and quality of work. Next, fill in the blanks questions பார்க்கலாம் இந்த டாபிக்ல. First, plowing is dash tillage operation, primary tillage. 2. Plowing in two approximately perpendicular directions is called dash plowing, cross plowing. 3. A depression left between two plowed sections is called a dash furrow, dead furrow. 4. Alternative raised portion and depressions are known as dash and furrows, ridge and furrows. 5. The moldboard plows primarily cuts, lifts and dash the furrow slice inwards. அதான் என்ன பண்ணுது moldboard plow? Cut, lift, invert. 3 பண்ணுது. 6. The movement of a plow is successive parallel passes is called dash plowing, up and down plowing. 7. The ratio of effective field capacity to theoretical field capacity gives dash efficiency, field efficiency. 8. Theoretical field capacity is expressed in dash per hour, hectares per hour. 9. A ridge is a dash portion of soil, raised portion. 10. A dead furrow is generally a dash portion of field surface, depressed. Next, multiple choice questions பார்க்கலாம் இந்த டாப்பிக்கில். நான் டைரெக்டாக கொஷின் ஆன்சர் அப்படி சொல்லிடுறேன், ஏன்னா 4 ஆன்சர் சொன்னால் ரொம்ப லேட் ஆகும். ஃபஸ்ட்டு, plowing is classified as primary tillage operation. 2. Plowing in two approximately perpendicular direction is cross plowing. 3. A depression left between plowed sections is called dead furrow. 4. Which implement is mainly associated with cutting, lifting and inversion the soil? உங்களுக்கு தெரியும், mold board plow. 5. The field arrangement consisting of raised portions and inverting channels is ridge and furrow. 6. If effective field capacity is 0.8 hectare per hour and the theoretical capacity is 1 hectare per hour, field efficiency எவ்வளோ இருக்குன்னு கேட்குறாங்க. உங்களுக்கு அந்த ஃபார்முலா தெரியும், அதை நீங்கள் யூஸ் பண்ணலாம், 80%. 7. Cross plowing is particularly used for எதுக்கு? reducing unplowed strips. 8. The formula for theoretical field capacity is width into speed divided by 10. 9. Which factor directly affect theoretical field capacity? Implement width. Field efficiency decreases when turning and non-working time increases. இது வந்து ஒரு தியரி மாதிரி, இதை படிச்சுக்கோங்க. Ridge and furrow configuration is perpendicularly useful for waste water management. 12. A country or indigenous plow may leave unplowed strips. 13. Which operation can be used to improve coverage when plowing is carried out in two directions? Cross plowing. Which of the plowing is not a plowing method? Cross plowing, up and down plowing, round and round plowing, seed metering இருக்கு, seed metering. 15. The basic sequence of soil action in a moldboard plow is cut, lift, turn, break. Next, true or false questions பார்க்கலாம் இந்த டாப்பிக்கில். 1. Plowing is a primary tillage operation. True. 2. Cross plowing involves two approximately perpendicular directions. True. 3. A dead furrow is a raised ridge. False. 4. Ridge and furrow system can assist water management. True. 5. Field efficiency can never be affected by turning time. False.
6. Indigenous plowing may leave unplowed strips. True. 7. Moldboard plow can invert the furrow slice. True. 8. Theoretical field capacity is independent of implement width. False. 9. Excessive and inappropriate plowing can increase soil degradation and fuel use. True. 10. Cross plowing always means plowing in the same direction only. False. 2. மைண்ட் மேப் பார்க்கலாம் இந்த டாப்பிக்கில். இந்த டாப்பிக்கை நீங்கள் ஈஸியாக புரிஞ்சுக்கிறதுக்காக என்னுடைய மெத்தட்ஸு, ப்ளோயிங், அந்த கீ பாயிண்ட்ஸ்லாம் பார்த்துக்கோங்க. ஃபார்முலாஸு, என்னுடைய யூசஸ், இதெல்லாம் பார்த்திங்கன்னா எனக்கு கொஞ்சம் ஈஸியாக அந்த டாபிக் அண்டர்ஸ்டாண்ட் ஆகும். இந்த மெத்தட் வந்து நீங்கள் ஈஸியாக ஞாபகம் வச்சுக்கிறதுக்காக ஒரு மெமரி ட்ரிக்கு RUO RDRC அப்படின்னு ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. R round and round method, U up and down method, O one way method, again R reversible method, D dead furrow method, R ridge and furrow method, C cross section method. ஒன் பேஜ் ரிவிஷன் பார்க்கலாம் இந்த டாப்பிக்கில். இந்த டாபிக் பார்த்தீங்கன்னா அந்த டெஃபனேஷன் நீங்கள் படிச்சுக்கோங்க. மெத்தட் ஆஃப் ப்ளோயிங் அப்படின்னா சிஸ்டமேட்டிக் பேட்டர்ன் ஆர் டைரக்ஷன் ஆஃப் மூமெண்ட் ஆஃப் த ப்ளோ ஓவர் த ஃபீல்டு. மேஜர் மெத்தட்ஸ் படிச்சுக்கோங்க. அது எதுக்கு அதனுடைய எப்படி ஞாபகம் வச்சுக்குன்னு தெரிஞ்சுக்கோங்க. ரவுண்ட் அண்ட் பண்ட் பார்த்தா அரவுண்ட் த ஃபீல்டு, அப் அண்ட் டவுன்னா பேக் அண்ட் ஃபோர்த்து, ஒன் வே மெத்தட்னா சேம் சாயில் டர்னிங் டைரக்ஷன், ரிவர்சிபிள்னா ரைட் லெஃப்ட்டு அப்படி போகும், டெட் ஃபோரோனா டிப்ரெஷன், ரிட்ஜ் அண்ட் ஃபோரோனா ரைஸ்டு ப்ளஸ் டிப்ரெஸ்டு, கிராஸ் ப்ளோயிங்னா 2 டைரக்ஷன்ஸ். இதெல்லாம் கொஞ்சம் ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. அப்புறம் ஃபார்முலா வந்து ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. ஆல் தி பெஸ்ட் ஸ்டூடெண்ட்ஸ். வில் see you on next class. இந்த எக்ஸாமுக்கான கம்ப்ளீட் மெட்டீரியல் எங்ககிட்ட அவைலபிளாக இருக்குது. இந்த எக்ஸாம் ப்ரிப்பேர் பண்ணக்கூடிய மாணவர்கள் முழுமையான மெட்டீரியல் தேவைப்பட்டால் இந்த ஸ்க்ரீனில் இருக்கிற வாட்ஸ்அப் நம்பர் மூலம் எங்களை தொடர்பு கொள்ளவும். இந்த வீடியோ உங்களுக்கு பிடிச்சிருந்தா இந்த வீடியோவை லைக் பண்ணுங்கள், உங்கள் நண்பர்களுக்கு ஷேர் பண்ணுங்கள். மேலும் இது போன்ற கவர்மெண்ட் எக்ஸாம் அப்டேஷன் வேணும்னா இந்த சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள். தேங்க்யூ.